Boh yayi, boh yayi, boh manok hana tangke. Boh yayi, boh yayi, boh ara itam tangke. Lam putik prom diyueb bak, nyang masak geupajoh lé. Pat geuprom diyueb pageue, ban geujak eu kana lé. Ka dicok lé si purée, ban geulakée han jibi lé. Boh yayi, boh yayi, boh manok hana tangke. Boh yayi, boh yayi, boh ara itam tangke. Nyang putik geuprom dibak, nyang masak geupajoh lé. Pat geuprom diyueb pageue, ban geujak eu kana lé. Ka dicok lé si purée, ban geulakée han jibi lé. Menghibur, ya, keluarga Cik Ruk. Jangan lupa di-subscribe keluarga Cik Ruk. Nyoe keluarga Cik Ruk mandum. Ya, teman-teman, saudara-saudara Abu Nek, di mana saja berada, apakah di negara Vietnam, di negara tercinta Indonesia, atau semua negara-negara yang tidak mungkin Abu Nek sebutkan satu persatu. Semoga kita sukses semua. Ya, kita membangun tali silaturahmi melalui channel, ya, channel keluarga Cik Ruk. Mudah-mudahan maju terus dan jangan lupa di-subscribe juga channel Kakak Lahir. Ya, itu channel kita juga. Oh, moto ka itamong. Ka itamong moto. Ka itamong moto. Jadi, tanyoe pih memang tak timang boh sawit ilée, pat ka geuba kilo-kilo. Pat anggota-anggota pih ka troh. Berarti kan, laén-laén kali, ya, pat ka troh anggota untuk timang-timang boh sawit. Assalamualaikum. Beres. Ya, my friend. Satu anggota. Oh, moto pih ka itamong ubat. Nah, cukup pah. Padi na lé Abu Nek. Meuhana Abu Nek kan payah geupuwoe cit nilai moto ya, kata mo. Terus. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Mantap, mantap. Ya. Oh, beres. Ya, punya moto Abu Nek ya cocok sawit keunoe. Beukebon nyang ngon Abu Nek yo. Yo. Ayo, kan. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kian kanggo kaku. Kian kanggo kaku. Kian kanggo kaku. Alah, ka tahék brok-brok uroe nyoe. Oh, tahék brok-brok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah kan grok-grok. Ada ka grok-grok, mana bunga-bunga, grok-grok. Oh, Cik Yan ka grok. Pula ni keu nyoe? Cik Yan ka grok kaku. Oh, ka grok kaku, ka grok kaku. Grok ju, Cik Yan ka grok kaku. Cik Yan ka grok kaku. Cik Yan ka grok kaku. Jadi, dah. Nanduk. Dong na boh mana? Oh, Abu Nek ka grok, ka grok kaku na. Abu Nek ka grok, ka grok kaku. Abu Nek ka grok, ka grok kaku. Ka grok Abu Nek. Ka grok Abu Nek. Ilong na boh mana? Ilong na boh mana? Oh. Oh, nyan manok agam. Oh. Manok agam hana boh. Manok agam, manok agam hana boh. Nyan manok inong ka jih na boh. Ka beutôi ilong na boh, manok inong. Manok inong berarti na boh. Kan? Jadi meunyoe hana manok agam, hana boh manok inong. Oh, inan cara jiphon. Oh, maka jih Abu Nek hana payah na boh manok. Manok agam. Ku, ayam jago. Ayam jantan. Ayam jantan. Ayam jantan. Nyan hana ayam jantan, pane boh manok inong. Ayam betina. Hana manok. Ayam betina. Habis. Ya, beuna jih. Ya. Ya, ya. Beres kan? Beres. Ya, bang. Soe tuha boh manok, boh manok ngon manok? Tuha boh. Tuha boh. Oh, kon tuha boh. Tuha manok. Kan dari boh jeuet keu manok. Dari boh jeuet keu manok secara geutanyoe jinoe. Meunyoe secara Nabi Adam, manok. Oh, manok awai na, kon boh. Manok dari manok na boh. Ya, ban. Ilong awai boh, boh, Aceh, kadom, jeuet keu manok. Ah, di ureueng awai pane na gadoh-gadoh lagèe nyan. Langsung-langsung aju. Wah, beutôi beungoh kan pula tanaman, pula tanaman. Di ureueng nyan. Kan? Oh, di cawra ka manyang tanaman. Oh, beuna. Teupot ka teupot. Kupike ilong ka awai phon na boh. Ceh man boh nyan, jeuet keu manok. Ana, meunyoe lagèe nyan kan, meunyoe lagèe nyan. Oh, Nabi Adam ngon Tuhan Hawa langsung nyang rayeuk. Deh meubayeuk ilèe, dek bayi ilèe. Ah, ji. Langsung. Ah, meunan. Awak kupike ilong dari tanoh. Proses ji, proses ji bagah ka lagèe tanyoe. Ah, dan tapula lé, dan tapreh thon lé, tapreh uroe lé, segala macam. Proses pane na meunan. Man kan na penemuan jinoe, meugaji dicangkok. Ah, betul, betul. Ah, dengan dicangkok nyan, maka meunyoe jatah 8 thon bari muboh, kadang-kadang 3 thon seungoh cangkok. Ah, meunan pih kualitas bak jih. Nyan ban. Meunyoe atai muboh keudroe lagèe bak u, meutuji lagèe bak dri, 8 thon bari muboh. Jadi hasil jih sampai 30 thon, 45 thon. Ha, meunyoe cangkok meunurot nyan cit, kadang-kadang 6 thon, 7 thon, 8 thon, ka patah bak. Ya. Jadi padum buleuen ceh boh manok? Nyan kira? Pak? Padum buleuen ceh boh manok? Oh, kon buleuen ceh manok. Jadi Abu Nek inoe kira bintang lé. Oh, dia kira boh manok. Manok ceh. Dia kira bintang lé, boh. Jadi, ya, kira bintang. Kira bintang ke, Don? Dia ipai. Ha. Paling orang kupati. Ya, kira lé. Raja bintang ke mana kira? Ya. Ada. Ya. Apa lagi kira bintang? Ha. Empat lom mai. Oh, apa dah? Bukan lah. Ya. Anak pati je kira bintang, kira raja bintang. Iho lom weh, iho lom weh. Iho weh. Iho weh. Ya, ya. Papa lom weh. Dindu. Oh, malu. Ah, raja bintang. Ah. Bintang. Ah, ibat sagoe jih lom weh. Ha. Nyang kabeh mandum ah. Kabeh? Ha, kalu kira mandum. Ya, mak. Hang pati. Nan dulu nu. Ka han patéh, cik. 124 ribèe pangulèe dum manusia. Ka patéh, ka? Patéh. Nyan, nyan, nyan. Nyan patéh kira dah. Hai, kira nyan ka patéh. Ah, berarti nyan patéh ka jih. Kira nok saja ka. Lagèe meunoe kan? Nyoe leubeh 5 buleuen bacut. Apabila buleuen 1, geutanyoe kan hana gèt deuh. Buleuen 2, 2 buleuen, lheueh mugreb teubiet. Ka deuh. Dua lhèe ka deuh. Ya, kan? Dua lhèe hingga peuet, limong, nam, tujoh, lapan, sikureueng, 10 hingga 15. 15. Ka abéh rayeuk 15 buleuen. Ka bulat. Ah, ka bulat. Memang dirut. Nah, 16, 17, 18, 19, 20 segala macam ka teulat lé teubiet. Ka bulat. Ah. Hingga jih, poh 6 beungoh, poh 7 beungoh. Ya. Nyan buleuen nyan ka uroe deuh. Ya. Buleuen keuneuk abéh. Kami beungoh baik duek. Buleuen keuneuk abéh. Ka meunyoe buleuen teubiet, lheueh mugreb. Lheueh mugreb. Lheueh mugreb buleuen teubiet. Di barat deuh ju buleuen. Mai tanyoe sa jareueng deuh. Kan ureueng laôt baru deuh, ureueng nyang laôt tu kan darat. Manyang inoe. Han deuh, paléng-paléng deuh teuk buleuen 2 lhèe, ha, meunan. Ya, ya. Buleuen nyan 15 rayeuk. Leubeh daripada 15, ka teudut-teudut. Ya. Hingga poh 7 beungoh. Ya, poh 6, poh 7 beungoh nyan. Deuh nyan di watèe deuh nyan buleuen. Ya, nyan buleuen nyan ka 23, 24. Ah, 23, 24 beungoh. Ya, karena buleuen iteubiet mugreb, iwoe beungoh. Nyan asai ka deuh beungoh inan, poh 7, poh 8, nyan tanda buleuen ka abéh. Tinggai woe ju keudeh, tinggai woe keudeh. Memang ka hana lé deuh buleuen. Teubiet lom teuk barat lom lheueh mugreb. Ha. Ya, buleuen. Wah, geude oh. Kupike ilong kan, meunyoe buleuen, di buleuen ka 30 uroe. Ha. Kupike ilong rayeuk sampai 30 uroe mereka. Kan meunyoe buleuen langèt nan 30 uroe, nan 20 kureueng. Ka göt 30 nyan ka kira that, nyan baru dirut beuki mereka. Ha. Punya ka 15. Beda jih. Oh, jih tanggai. Jadi kan, jinoe buet peukara le. Nyang ban. Oh, boh manok peukali tu. Ka beda ilong nyoe kumeraton tu, pajoh. Bak droeneuh. Apa tu? Nyang ban. Boh manok le that protein nan. Asai kumeraton tapi pa ilong pajoh. Nyang ban. Tapi Abu Nek hana boh manok. Hana. Manok agam. Nyang dayah meraton. Bui balong. Ah, na bui balong. Oh, nyang manok peugah nyan. Teuma ni kan kamu phom dah. Teuma iron ni meraton hantom ni ba boh manok. Ilong asai kumeraton tapi kuba taboh. Wah manok. Ah, tenaga. Oh, strong. Ah, tak je tu. Strong, kekuatan. Ah, beres, beres, beres. Hana kuba, bui balong tu. Yang penting kerja sama. Ya, kerja sama, göt. Kerja sama. Ya, kerja sama kan lagèe purih kami kat saboh jampok. Aneuk-aneuk batée tarôn. Wai ilong hana, tarôn. Ilong hana kelebihan. Maka dia bèk cebre. Apa tu? Ilong hana cebre kan. Sidroe tari ucot, sidroe tari ulok. Ayah han masih. Sabab bunoe hana kupatéh, sabab dah boleh mana kira balong ka kupatéh. Nah, bintang, kira bintang. Bintang, bintang, kira bintang. Jadi cara-cara neuk buleuen kan, oh, kan? Nah, berarti asai buleuen sa ka hana gèt deuh kadang-kadang. Dua lhèe nyan lheueh mugreb ibarat. Ya. Jamaah lhèe peuet lapan ka keudeh, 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 ka 15 keudeh. Wah. 15 ka 20 sampai keudeh, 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 beungoh keudeh baru deuh lom. Poh 7, poh 8. Nyang hana rudok, deuh juta eu bateuh nyan. Imang tanyoe watèe. 23 atau 24 ka buleuen. Ya, ya. Nyang buleuen ka habéh. Kira aju uroe nyoe purong tu ji. Berarti that pajan. Dengan cara kira buleuen. Ya kah? Ka dong kah? Berarti meunan, berarti meunyoe manok inong, payah taba manok tu, payah maraton. Ha, maraton. Manok agam sayang hana sapeue na. Aku bui bak dong. Ha, tu maraton ni. Jadi kan? Nyoe kan boh manok. Ha, bah. Tapi boh takheun na nyoe saboh, boh yayi. Boh manok cok keudroe keudeh. Sabab meunoe, takheun boh yayi, peue jeuet boh manok. Tambah na rangke. Boh yayi, boh yayi. Boh manok hana tangke. Boh yayi, boh yayi. Boh ara itam tangke. Lam putik prom diyueb bak. Nyang masak geupajoh lé. Pat geuprom diyueb pageue, ban geujak eu ka na lé. Ka dicok lé si purée, ban geulakée han jibi lé. Boh yayi, boh yayi, boh manok hana tangke. Boh yayi, boh yayi, boh ara itam tangke. Nyang putik geuprom dibak, nyang masak geupajoh lé. Pat geuprom diyueb pageue, ban geujak eu ka hana lé. Ka dicok lé si purée, ban geulakée han jibi lé. Menghibur, ya, keluarga Cik Ruk. Jangan lupa di-subscribe keluarga Cik Ruk. Ya, keluarga Cik Ruk mandum. Ya, teman-teman, saudara-saudara Abu Nek, di mana saja berada, apakah di negara Vietnam, di negara tercinta Indonesia, atau semua negara-negara yang tidak mungkin Abu Nek sebutkan satu persatu. Semoga kita sukses semua. Ya, kita membangun tali silaturahmi melalui channel, ya, channel keluarga Cik Ruk. Mudah-mudahan maju terus dan jangan lupa di-subscribe juga channel Kakak Lahir. Ya, itu channel kita juga. Oh, moto ka itamong. Ka itamong moto. Ka itamong moto. Jadi, tanyoe pih memang tak timang boh sawit dilée, pat ka geuba kilo-kilo. Pat anggota-anggota pih ka troh. Berarti kan, lain-lain kali, ya, pat ka troh anggota untuk timang-timang boh sawit. Assalamualaikum. Beres. Ya, my friend. Satu anggota. Oh, moto pih ka itamong ubat. Nah, cukup pah. Padi na lé Abu Nek. Meuhana Abu Nek kan payah geupuwoe cit ilée moto ya ka tamong. Tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Mantap, mantap. Ya. Oh, beres. Ya, punya moto Abu Nek ya cocok sawit keunoe. Beukebon nyang ngon Abu Nek nyoe. Yo, ayo kan. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.